Yaꞈ nyi teˇ geh Zoom awˬ hk'aw lo, bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, yaꞈ nyi gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ laꞈ k'awꞈ caˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'aˇ ciˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve hk'e, luˬ ve shehˆ ve suh ve naˬ ve hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ suh ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo chaw hk'a biˇ maˇ la chehˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw maˇ la chehˇ ve, teˇ hpawˇ lo k'o, dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a luˬ g'a shoˆ chehˇ ve hk'a biˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ yaˇ lehˬ, mawˬ chawˇ mawˬ cheꞈ, faˆ chawˇ faˆ cheꞈ daꞈ ve awˬ tcuhˇ yaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve k'o awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'a lehꞈ ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Russia mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ ehˉ hpehꞈ ve Ukraine mvuhˇmiˬ htaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ukraine mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ nyiˇ laˬ shehˆ laˬ g'aˇ shu miˬ lo g'a hpaw chehˇ ve, yehˬ g'a baˉ ve, mawˇ jeˬ g'a baˉ ve, a shaꞈ g'a shoˆ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Russia awˬ hk'e Ukraine mvuhˇmiˬ htaꞈ nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh bawˆ g'aˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui g'a uˉ peunˍ k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ tehꞈ sha taˇ awˬ hk'aw lo hk'e bvuhꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ ve 22 hpaˇ-oˬ, Russia mvuhˇmiˬ dawˇ law ve hk'e maˇ hpehꞈ la le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'aw ceh g'aˇ tuˬ k'oˆ a ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ bawˆ maˇ g'aˇ sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sha taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ukraine mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ သမ္မတ lehˬ, Zelensky awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve သမ္မတ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Ukraine mvuhˇmiˬ kaꞈ Orthodox tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Ukraine သမ္မတ Zelensky awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Yawˇ kawˆ leh hpaw-e leh a shaꞈ poˬ tuˬ, shu miˬ lo ca hpaw chehˇ a hpehꞈ ve yoˬ. Shu g'a kuˬ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo ca jehˇ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'ai. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ maꞈ yaˇ geh teˇ geh maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ lo chehˇ a ve, oˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve, oˇ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve, maꞈ yaˇ geh teˇ geh caˇ leh maꞈ yaˇ geh teˇ geh zuhꞈ leh awˬ hk'e lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te chehˇ ve leh, yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ ve လွှတ်တော် a ciˉ kehˉ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ tawˇ yaw piˇ ve, ga laˇ tuˬ cawˬ k'o ga laˇ-oˆ lehˬ, laꞈ caˉ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lehˬ, sha taˇ hk'aw bvuhꞈ ve teˇ k'o lehˬ, lawˬ lehˍ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ ve hk'e le te lawˬ piˇ ve k'oˆ leh bvuhꞈ mawˬ le. Lawˬ lehˍ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ ve hk'e le mvuhˇmiˬ awˬ pon laꞈ caˉ lawˬ ve ga laˇ tuˬ lawˬ ve hk'e shu kaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ taw ve haꞈ tehˬ aˉ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Ukraine mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ ထောက်ခံ jaˇ le. Yawˇ hpawˇ chehˇ ve lehˬ, 90 ရာခိုင်နှုန်း, 92 ရာခိုင်နှုန်း yawˇ htaꞈ ထောက်ခံ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lehˬ, yawˇ ve sha taˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ le geh chaweh ve hk'aw lo a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e yaꞈ nyi laˬ haˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, Ukraine သမ္မတ Zelensky teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. A shaꞈ maˇ mawˇ sheˍ le. A shaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chiˇ mvuh jaˇ ve, shu chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh maꞈ bawˆ loꞈ-e ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yawˇshuˆ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn uiˍ ve 10 ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ lawn maˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ lawn ngaˇ lawn htaꞈ ceh awˉ lawˉ teˇ tawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ g'a ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ tawn teˇ tawn htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˇ lawn htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ ve awˬ lawn yawˇ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve awˬ 30 hk'awꞈ maw ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ Nonˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ ve awˬ meh haꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 200 pawˆ hk'e hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ve awˬ meh 168 pawˆ bvuhꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ nyiˇ kaˬ Yawˇshuˆ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ awˉ lawˉ g'a taˍ chehˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ, Moˉseˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh Moˉseˍ geh teˇ geh kanˉ te ve 40 hk'awꞈ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ ve 30 hk'awꞈ, hk'a peu-eˬ yawˇ ve a shaꞈ 110 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ 110 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ a shaꞈ suh k'ai leh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ shinˉ caˇ ve mvuhˇmiˬ Eˇhpaˍreˍ mvuhˇmiˬ lehˬ, Eˇhpaˍreˍ mvuhˇmiˬ Tiˇmaˍnaˆsheˍraˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, maˇ jaˇ ve awˬ lawn hk'aw lo ngeh chaweh a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ, Yawˇshuˆ a shaꞈ 110 hk'awꞈ ve awˬ lawn ngeh chaweh awˬ lawn lonˉ ma a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e teˇ geh henˇ yuˬ a shaˍ. Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ maˬ htaꞈ maˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ geh teˇ geh 40 hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ laˬ ve, yawˇ ceh tiˉ 30 hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ leh g'a k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw maˇ oˬ ve lehˬ Moˉseˍ htaꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Chaw maˇ oˬ ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e venˇbaˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh, Moˉseˍ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, Moˉseˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn, Yawˇshuˆ lehˬ na yuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ nyi taˍ leh, venˇbaˆ loꞈ la ve, chi pa taw na yuˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ, na yuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi htaˇ, Moˉseˍ Yawˇshuˆ htaꞈ kuˬ leh, shawˉ pawˍ k'o Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ ca bawˆ loˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh Yawˇshuˆ awˬ hk'e suh kuiˬ naˬ kuiˬ k'o ngaˬ tiˉ k'ai tcuh laˇ ve, Maꞈ bawˆ kuiˬ k'oˆ chi suh kuiˬ vaˬ. Hk'e suh kuiˬ naˬ kuiˬ k'o ngaˬ tiˉ k'ai tcuh laˇ ve tehꞈ, Yawˇshuˆ tawˇ maˇ sha le. Yawˇshuˆ maˇ k'oˆ le. Hk'e leh Moˉseˍ, Huˉraˆ leh Aˍronˍ hui awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ ve, Yawˇshuˆ awˬ hk'e Aˍmaˍlehˆ chaw chehˇ kuiˬ lo k'ai leh maꞈ ca bawˆ e ve le. Maˇ k'ai maˇ k'oˆ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ ngaˬ maˇ k'ai maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ k'ai ve, Moˉseˍ, Huˉraˆ, Aˍronˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai ve. Chi pa taw Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha leh Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ Yawˇshuˆ na yuˬ leh te ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ maꞈ poˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo na yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, chi ve lehˬ yawˇ awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ puiˉ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Hk'aˇ hk'aw venˇ hk'aw to hk'aw chehˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a shehˍ hkawˇ maˇ na ve, jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na ve, awˬ hoˉ hkawˇ maˇ na ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai sheˆ k'ai vaiˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ pa taw le, maˇ na yuˬ ve pa taw. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ shehˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ ve awˬ bon k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi pa taw, yehˬ k'a taˍ leh le, mvuhˇmiˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ le le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ le, nyiˇ law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, Yawˇshuˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw haꞈ hanˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ te haˆ ve haꞈ hanˉ ve nyi ma Yawˇshuˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ-a ve le, pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ tawˆ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ shinˉ piˇ-a ve, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui hk'a sha sha loꞈ-e maˇ gaˬ. Maꞈ g'a bawˆ k'ai ve le, teˇ taw peuˬ teˇ taw. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ geh k'ai taˍ ve 10 g'aˇ awˬ hk'e ca jaˆ nyi taˉ leh k'awꞈ la leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca bawˆ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui ca bawˆ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, yawˇ hui ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Aˍnaˍkaˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, Aˍnaˍkaˆ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui lehˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkeu ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e veuˬ tehꞈ, nyi ma luˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ, hawˬ hkawˇ yaw leh awˬ hk'e chi hk'e hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, haꞈ haˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Yawˇshuˆ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 le, ka naˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo a sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ca mawˬ ve mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ ceh. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, mvuhˇmiˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Yonˍ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ maˇ yonˍ ve taˇ te. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ htawˇ taˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍkaˆ chaw htaꞈ taˇ kawˆ le. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui hk'a sha sha bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hk'aw lo, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e yaw g'a ve k'oˆ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve, အောင်မြင်ခြင်း လိုဝှက်ချက်, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw lehˬ, chaw 10 g'aˇ nyi ma luˬ htawˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ nyi ma maˇ luˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo yaw g'a k'oˆ g'a ve, chi ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ leh awˬ shiˉ g'a caˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ. A shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon k'o haꞈ hanˉ jaˇ. A shu yawˇ g'a veuꞈ g'a deh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, a shu awˬ pon daꞈ tuˬ, a shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ taˇ g'aꞈ taˇ sho g'aꞈ sho piˇ k'oˆ leh, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha hk'aw haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw haꞈ hanˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui a shu awˬ pon ceh haꞈ hanˉ chehˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ chehˇ ve laˇ? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ uiˍ ve kanˉ k'o te maˇ haˆ lehˬ, uiˍ jaˇ ve haˍ ve kanˉ G'uiˬsha kanˉ k'o te maˇ haˆ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve haꞈ hanˉ ve awˬ pa taw, hk'aˬ hk'e taw haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, taˇ kawˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ, ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ, ngaˬ hui hk'a sha sha bawˆ g'aˇ ve yoˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve aˬ naˍ kaˆ chaw htaꞈ taˇ kawˆ, ngaˬ hui hk'a sha sha g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo bawˆ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi co-e, aˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ naˬ beuˬ hehnˇ jaˇ mehˍ. Naˬ beuˬ naˬ haiˬ meuꞈ ve haiˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, chaw haiˬ laiˉ ceuˬ maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ kaˇ la chehˇ-aw, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ mawˬ la chehˇ-aw. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ hehnˇ. G'uiˬsha hk'aw haꞈ hanˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve co ha shaꞈ kaꞈ g'aˇ nuˇ k'ai leh paiˍ k'ai tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw, yaꞈ nyi hk'e ve beˬ ve lawˇ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ yonˍ tcuhˉ hk'a leh yehˬ piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve awˬ g'aˇ hk'a leh cawˬ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ lehˬ awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ lehˬ kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Maˍ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ဝိညာဉ်တော်ကို ရသောသူ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve k'oˆ ve, maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve chaw k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve chaw k'oˆ a ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yawˇshuˆ lehˬ awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu g'a leh, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, kanˉ te puiˉ jaˇ ve, uˉ peunˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ nyi htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te lawˬ le. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ awˬ ha hpu g'a leh, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve, uˉ peunˍ puiˉ ve Yawˇshuˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ le. Moˉseˍ awˬ tan Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ loꞈ-e ve awˬ hoˉ te sheh k'ai ve Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. G'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ chi, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a cawˬ ve, awˬ ha hpu g'a leh, G'uiˬsha hpawˇ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh, kanˉ te puiˉ ve uˉ peunˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, liꞈ henˇ paˍ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ maˬ hk'a dehꞈ henˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, A shawˉ ve yehˬ k'a kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ le. A shawˉ ve hpu ca shi ca ve kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ. A shawˉ ve lehˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ 2022 hk'awꞈ hk'aw lo, 2022 hk'awꞈ hk'aw gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw uiˍ ve kanˉ a sheh k'ai g'a ve, uˉ peunˍ k'ai g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ g'a uiˍ ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi shawˍ nyi leh, kanˉ te puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu g'a leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh, kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Yawˇshuˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ law teˇ law, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o k'o, Yawˇshuˆ lehˬ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ a ciˉ ciˉ cawˬ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ le, cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw. Maˇ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o k'o, ပညာသဘောနှင့် ပြည့်စုံသောသူ။ Yaꞈ sheh awˬ na teˇ maˬ awˬ hk'e, ဝိညာဉ်တော်ကို ရသောသူ၊ ဝိညာဉ်သဘော ရသောသူ၊ Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve chaw, ဝိညာဉ်သဘော ရသောသူ။ Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw k'oˆ chi, ပညာသဘောနှင့် ပြည့်စုံသောသူ။ Cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'a biˇ hk'a lawehꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ na g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o Yawˇshuˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ lehˬ, Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 30 hk'awꞈ uˉ peunˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ hoˉ te sheh k'ai ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. ခေါင်းဆောင်မှုပညာ, awˬ hoˉ te sheh k'ai ve cuˇ yiˍ piˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ haˉ ve nyi ma piˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ kanˉ te puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve leh, chi teˇ hkui lehˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve le. Uˉ peunˍ tuˬ ve cuˇ yiˍ, sheh k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ, kanˉ te ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ le, anˇ tuˬ jaˇ le. Chaw chi ma ma htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve chi awˬ, cuˇ yiˍ hk'a biˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chaw chi ma ma htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo sheh k'ai tuˬ ve awˬ 30 hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ k'ai ve k'oˆ ve maˇ nga e le. Chi taw taw haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo g'a ve le, cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o, uˉ peunˍ maˇ g'a, sheh k'ai maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ le, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ pa taw le, uˉ peunˍ tuˬ ve, uˉ peunˍ g'a ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ, mvuhˇ naw cuˇ yiˍ hk'a biˇ Yawˇshuˆ htaꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve k'oˆ ve, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 34, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ lehˬ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇshuˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn, အောင်မြင်ခြင်း လျှို့ဝှက်ချက် teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yawˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn 10 ceuˬ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ tawn ngaˇ law ceh teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yawˇshuˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, Yawˇshuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ lehˬ na yuˬ puiˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ lehˬ yonˍ ve hk'aw haꞈ haˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ lehˬ Awˬ ha hpu g'a ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yawˇshuˆ lehˬ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a ve g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve, co ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. g'a tawˍ daꞈ leh g'a taˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ law taˍ ve yoˬ. Meuꞈ ve haˍ ve naˬ ve gawˬ ve kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ, miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yawˇshuˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.